За плённую працу і ўклад у росквіт сталіцы сёння ў Заводскім раёне ўшаноўваюць лідараў сацыяльна-эканамічнага развіцця. На дошцы гонару 12 прадпрыемстваў і калектываў, якія ў прыватнасці будуюць шматтонныя машыны, якасныя дарогі, выхоўваюць дзяцей і клапоцяцца пра здароўе нацыі. Сёлета абнаўленне раённага алімпа славы асабліва сімвалічна. З падрабязнасцямі Аляксандра Гойтан. Калегі, вітаю. Сёння Заводскі раён сталіцы адзначае 88-ю гадавіну са дня заснавання. І гэты раён па праву лічыцца прамысловым рухавіком сталіцы, бо менавіта на яго тэрыторыі размешчаны амаль паўсотні буйных прамысловых прадпрыемстваў. У тым ліку айчынныя флагманы МАЗ, падшыпнікавы завод, а таксама свабодная эканамічная зона Мінск. Штогод менавіта 17 сакавіка у Заводскім раёне абнаўляюць дошку гонару і ўшаноўваюць лепшыя арганізацыі і установы. Вашай увазе фрагмент цырымоніі. Знаменательный сегодня день для 10-й городской клинической больницы. Огромное учреждение здравоохранения, многопрофильное, которое оказывает помощь высокоспециализированную, высокотехнологичную не только жителям Заводского района, а и гражданам всей нашей прекрасной страны. Кроме того, пользуется заслуженным авторитетом у граждан многих стран мира. Они приезжают к нам. Долго к этому шли и сделали на самом деле большой вклад в развитие и района, в принципе, и в города. Мы занимаемся и строительством мостов, путепроводов, городских улиц, поэтому для нас это очень важно. В первую очередь это большое спасибо коллективу, который на самом деле трудится, не покладая рук, и днем, и ночью. Сваё ганаровае месца на дошцы занялі 12 прадпрыемстваў, якія дасягнулі найлепшых паказчыкаў сацыяльна-эканамічнага развіцця. У тым ліку установы аховы здароўя і адукацыі. За теми успехами, которые сегодня есть у предприятий, учреждений, организаций, стоят обычные люди, которые глубокие специалисты, специалисты абсолютно во всем. Категории, профессий можно называть много, но на самом деле они делают все для того, чтобы у предприятия конкретно были серьезные успехи, о том, чтобы предприятие или организация, учреждения либо качественно оказывало услуги, либо выпускала качественную продукцию, которая сегодня востребована на внешних рынках, причем удовлетворяя непосредственно спрос внутри нашей страны. Такая цырымонія адкрывае цыкл святочных падзей у гонар 88-годдзя Заводскага раёна. Сёння ў палацы дзяцей і моладзі «Золак» збяруцца працоўныя калектывы і дынастыі, якія атрымаюць імянныя ўзнагароды з пашанай за шматгадовую плённую працу. Аляксандра Гойтан і Мікалай Апяцёнак, Першы інфармацыйны.